Shvngbe svng pà mvrá, Radio Veritas Asia Rvwàng dvciq shvngkà tánøng we pǿ we vnvm chvngrì shvngbe gvray taqkèní mungsøl we jejú leq lunnøng. Vl we Rvwàng dvciq shvngkà nø Facebook, website nvng dvgá social media rì kèní gvray dvbùshv̀ng mòngkà nvng døngmv́n shvngkàrì dvshvtne we íe. Shvngbe svng oqà. RVA Rvwàng online shvngkà dvp kèní shvngbe svng pà mvrá. Dèní nv́l pungwà ni taq tá lúnshìlv́m shvngkàrì nø gvray mòngkà, lv̀ngchà cv̀mré nvng cing we dvng nvng lv̀ngdø̀m taq mvkún zaywàrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nv̀mlat tiq taq gvray mòngkàrì svng tāshàì nø nònggùn lushìlv́m wàí. Tìløp Yohan vgō tutnò we. Màkó lèga 6 tut 17 cì kèní 29 cì hø. Herod koqkv́m pè í nø Yohan svng gvrayò kv́m vrv̀m døngman shànshér we kàdvtutshú í rvt vpǿ shvreò we íe. Yohaní Herod svng angnv̄m pè Pilip chø̀mmè Herodiya nvng vl rvt, Yohaní ang svng nvnvm pè chø̀mmè svng èlùshì we nø màdvrá wa nø angtōng rónglv́m màsvre shø̀nkv́mshìe. Herod koqkv́m pè nø angchø̀m døngku nvng rvmnvng rvmboqrì nøtshø̀m dvbùlv́m rvt Yohan vgō tutnò we íe. Tìløp Yohan shì yv́ng kèní zun lúngì wa nø shø̀nkà angí tá bǿà rvt svree. Herod koqkv́m pè nø døngman shànshér we Yohan nvng vhøm dvgvp mvrà dv̀n kèní mvlutshì. Ang nø døngman jò we sháò nìgø mvjò lap kaq svng lè wáshìe. Gvrayò jejú èshøt gø̀mpaq vtō lúnlv́m dvpvt dvke vrè we svrelv́m dvng rì svng shvlē lún ràe. Nøt dvshà mvhøp lùng vhǿmshì daqì dvgvp kv́mnøt taqkèní gvray kaq vlǿmshàì nø vjú røtshàí wang nø gvray mòngkà taqkèní titvlē mvyǿnge. Mòngkà ètá lúnnøng we shvngbe svng gvray èlaq èshvmv̄nnøng. Eden kulwang vdòng taq Adam Ewa ni svng gvray pè ang wurì pv̀n mvnø shvl yv̀ngà. Pà gø nøtshì mvrà ang pòngbàng vdòng taq kø̀mzøp we svng zazøt lvpat í yv̀ng. Gvray pè ang dvrá svng cv̀nlv́m dvkvm yv̀ngà gø Satan pè yùmkà svng mvpnø ni vtō yv̀ngà. Welòng rvtø̀ kèní shìwv̀n mvrà dv̀nzø̀ng nø gvray nvng vsvr we vsvng í yv̀ngì. Pvlacè shì yv̀ngì we svng rì dvpvt shvngnøt mvpè angcè lòng zàbe dvdì vnà. Wurgáng tø̀ng mvdv̀m dvshá dvrè angshì kv́m nø vshø̀m mì taq zø̀ lúngì. Vlø̀m rá mvvl we rvgaq tø̀m svng dvpvt chutchv̀ng tvrà kang Yesuí wa bǿà. Gvray pè ang dvrá svng cv̀nlv́m dvkvm yv̀ngà gø Satan pè yùmkà svng mvpnø ni vtō yv̀ngà. Welòng rvtø̀ kèní shìwv̀n mvrà dv̀nzø̀ng nø gvray nvng vsvr we vsvng í yv̀ngì. Pvlacè shì yv̀ngì we svng rì dvpvt shvngnøt mvpè angcè lòng zàbe dvdì vnà. Wurgáng tø̀ng mvdv̀m. tø̀m svng dvpvt chutchv̀ng tvrà kang Yesuí wa bǿà. Zùnpè Yesu svng kv́m vsvng wa gønshaq dvtut jejú lúne èkv́m rá. Dvgvp tvrà mvvl muqlàng chø̀m tuq lúnlv́m chutchv̀ng tvrà kang pè Yesu íe. Chutchv̀ng tvrà kang pè Yesu angwa. Vlvng rvtø̀ taq nø shvra Davidí dvshvngò we lvngcha dvng nvng cing we shvngkà svng tashìlvm wàí. Shvngbe svng pà mvrà pø̀í we pèmè nvmchvng maq dèni lvngcha nvng cing we lvmàng tìyø̄ taq nø Gvray svng í pv́nmv́n yà ngà we muqlàng rvgaq nø̀m shvlá júrì nvng kòniprì tiqlùng nvng tiqlùng vcāl dang kùngà vzø̀m vl dang tiqdongcè dvtit tvlē nø dvshvnglv́m íe. Vpǿì we pèmè nvmchvng maq Gvray svng í pv́nmv́n yà ngà we taq muqlàng rvgaq nø̀m shvlá júrì nvng kònip galaxy rì vbáe. Nv̀m ang mvdò solar system taq nø nv̀m nvng tiqdø nøngmaq a lì we mònggv̀n rvgaq gø vbá nø nv̀m gø̀m svng tiqò we jú mè dvgø̀ chv̀ng we shø̀nvng vl jú cv̀m we te we ukgàké ukgà mukrì jedvkunrì nvng agàdaq muqlàngrì vbáe. Nv̀m vbá we nøngmaqò galaxy svng nvgv̀ngwiq dán galaxy wa tǿò we svng sha lúnshìe. Gálùngò vjèr we angcì dang nø tiqnayi ming 700 høq íe. We gálùng vjèr lùngí nø nøngmaqò nvgv̀ngwiq dán galaxy svng gwaq kaq èyv̀ng lú ngò dvgvp ang nǿngku tiqcèn dv́ngte tvrà dí ràe wae. Nøngmaqò nvgv̀ngwiq dán wa we galaxy nø mònggv̀n svjà wulā mè taq vl we mùnmùn cèncèn gvdèku vl we galaxy rì yv́ng kèní tiqlùng gø íe. Nøngmaq a lì we mònggv̀n rvgaqò nv̀m dvhø̀ taq ming bóng 93 wv̀n vcār we taq tvríshìe wa gùn dvtøp lú nò we svng yv́ng lúnshìe. Nv̀mchv̀ng nvng ní tvp we Alpha Centauri kònip nø nv̀mchv̀ng kèní ming bóng wv̀n 4000 ján vcāre wa dvtøp lú nò we svng shá lúnshìe. Nøngmaq a lì we rvgaq yachv̀ng nø ang di we tvrà mvdv̀mø tiqnayi ming bóng 1000 ku di nø nv̀mchv̀ng svng mvdø̀ng rvwè yv́ng gà lò nø tiqnayi ming bóng 6700 ku di nø tvríshì we íe wae. Ilis cø̀mla ang tvrà ku galaxy vdùng tiqnayi ming bóng 482000 ku vngvtshì sórí shøtshìe gø wae. Wervt mònggv̀n taq a lì we nøngmaq nø 24 nayi taq 573,000 ming dv́ngte í nø tiqnǿng taq ming bóng 29364,000 ming dv́ngte júrì vdùng tvríshì nø vngvtshì we íe. Wervt svjà wulā mè gadv́ngte gwaq we gadv́ngte te we svng kà shvbóng kèní shvbóng mvlúnshì. Gvrayí pv́nmv́n yà ngà we svjà wulā mè vdùng taq vl we kòniprì shvngbe kaq svng gø rø lú nò nø chv̀ng vrv̀m kaq svng gø ang bø̀ng svng zí lú nòe wae. Dvtan 147 tut 4 ciq taq yv́ng lúnshìe. Yadv́ngte te nø gwaq we shvbóng mvlúnshì we svjà wulā mè svng gvzà cv̀m we Adam wa tǿò we vnø myucè taqkèní vrv̄ngshaq íe gø wae. Akvt dø cv́m vtv̄ng í we Adam svng proton, neutron, electron cèrì taqkèní vrv̄ngshaq íe. Electron nò angcì dang svng dvtø̀l tiqlùng nvng ladv́ng shèbúngò nìnø dvtø̀l tiqlùng nvng mònggv̀n rvgaq yachv̀ngò angcì dang nø shǿn mvtǿmshì dv́ngte íe. Yadv́ngte gwaq nø te we svjà wulā mè svng yadv́ngte cv̀m we dvtø̀l cèrìí vrv̄ngshaq lùng lá lúnshì mvdv̀mø dalv́m kùngà vzv̀m energy rì gø vbá we dang gùn dvtøp yv́ng lú nòe. Nøngmaqí shvdún mvlúnshì rø mvzǿnshì we kòniprì nø we cv́m vtv̄ng í we Adam rì nvng gvzà nònggùn vzv̀m vl we energy rì nvng bóngshì nø dvtduq ku vl lùng dang íe wae. Wewa mvtaq gá long nvng rvtø̀ lòng ní vzø̀m vzvp lòng svng gø gùn dvtøp yv́ng lúnshìe. Vyà wvttuq dvrè tiq lòng nø gá lòng vjèl dv́ngte ladv́ng shoq vngvtshì nìnø we dvrè lòngò rvtø̀ nø cv̀m nø yúmlv́m v̄le. Kàshvbóng ní tvp yv́ng vl we Alpha Centauri kònip svng Agada muqlàng kaq shvla ngò we shø̀chø̀m í ladv́ng èdi nìnø Agada shø̀chø̀m vdùng taq nø shø̀mnǿng nvng chuq shvlá v́lrà we íe. Inìgø mònggv̀n rvgaq yachv̀ng kèní cāò rì dvpvt nø we vshø̀mnǿng chuq shvlá nø 10 nǿng dv́ngte í vdue. Shǿn mvyǿ we taq gá lòng vjèl we angcì dvng nø shoq vngvtshì we dvrè tiq lòngò rvtø̀ shø̀mnǿng chuq shvlá nø shoq vngvtshì mvvl dvrè tiq lòngò 10 nǿng nvng vbónge wa kà íe. Kadø bø̀n bung we ínìgø yadv́ngte te nø gwaq we dárà Cv́jàwvla mè nvng vtiqrà í we Vldvm cèrìò dalv́m gø̀mlarì nø vsvng nvng gønshaq cúnshì mvcúnshì pv̀nrìò dárà svzoò rì nvng svzøngshì we taq shǿn mvtǿmshì we Gvray svngò laqmù rì íe wa muqlàng rvgaq nv̀m kònip jurì Cv́jàwvla mè køp svng gùn dvtøp lú nò we mònggv̀n dvtøp paqzí vdè rìí dvtit tvleò we mòngkà kèní shá lúnshìe. Yv́ng lúnshì yv́ng kèní vkvt dø dvtit tvleshì we íe. Shvngbe svng oqà. Bèvn we rvtø̀ vní rì svng ngà nø dv́ngtaq dvdvng mòsòrì yore. Kàngpè nvng vsvr wawa dvng nø tuq vdv́ngtaq byv́ng yv́ng ngà we ngà bø. Bèvn we rvtø̀ vní rì svng ngà nø dv́ngtaq dvdvng mòsòrì yore. Kàngpè nø vsvr wawa dvng nø tuq vdv́ngtaq byv́ng yv́ng ngà we ngà bø. Mvtø̀m tvrà taq mvngø̀ng rvgrà taq lè mvnø v̄le yv̀ngà. Akvt nø døngku dvngnvng cing we dvtøt tvle shv̀ngkà svng tashìlv́m wàí. Shvngbe svng pà mvrà èdv́nshìshaq dv́nkà svng shèdø ngò wa we kàgo taqkèní dvmv̀n daqnge. Mòngzø̀r ngø̀ngngur we døngku tiqlòng vrv̄nglv́m rvt paqzí zi we kàru baqwì taq dv́nkà døng we nvng cing we tiqhv̀nzè gø màbá màrø̀ò nìnø kø̀mzøp we kàru baqwa nø shǿn màshvla. Dv́nkà dønge wa we nø nà tiqdv́ng vsvng nà èshóngshì we vsvng rì nvng kadvgvp gø shóngnøt vzø̀m vzvp we taq gvzà kùngà vl we tiqlòng íe. Nà taq ø nàléshì we ang dvngdvng daq vl ni í we dv́nkà døng we vsvng tiq gǿ la èí nìnø vsvng lòngcok nvng vzø̀m vzvp we taq shvla we vjú lúnlv́m vl padø nà svng gø døng we vsvng wa nø èyv̀ng longe. Vrá í we nà nø dv́nkà mèdøng we vsvng èí kvt nø nà tiqchø̀m vsvng rì nà shvnvng vl we chø̀m gùrhum vsvng rìí gø nà èshø̀n kàrì svng pàpti mvlv́n lú ngò. Ang dvngdvng taq dv́nkà mèdøng yà ngì we rvtø̀ rì nà taq ø daq vl ni ang dvngdvng wa we taq nà èshø̀n èkvmshì dá ngí nà náò we mv-í ni chø̀n vnv́n tiqpv̀npv̀n gùnglòng rvt wá mèlú nò rì svng wae. Dv́nkà mèdøng we nø tiqkvtkvt cèwa ínìgø rvtø̀ vrv̀m angpoqpoq ni èí long ni pyvtnà gvbà í longe. Wervt dv́nkà døng we vsvng ílv́m vchvknge. Vleá mì we rvtø̀ taq ngàcè mè vbá we bòlóng bwé tiqlòng taq í nø nònggùn zílv́m dv́n shvngvpma bòlóng bwé mvtuq we angni taq TV company taqkèní TV company tiqlòng taqkèní pung tv́ngshì lú ngì ngàí vrū ngò we kàru bok í we nvng cing dø interview rvtlv́m í yá mì. America móng shvngbeí yv́ng lúnlv́m dvtv̄nlv́m íe wa nø lv́m íe wa lú ngì interview kà rvtlv́m rvtø̀ nø ngàcè mèò bòlóng bwé rvtø̀ nvng vtvpme. Ngàcè mè svng dv́n shvngvpma dv́nkà svng gø shvdøng mvyǿnge. Vrá tiqdvngdvng taq nø TV company ò rvtlv́m go we íe. Pàrvt í má wani ngà kàru bok svng jònyàò dø í rvt shvlē mvdaq wvng nø vtong bǿngà. Bòlóng bwé taq nònggùn zí dím lún bǿngà e wvng vl bǿngà kvt ngàcè mèí mècì ríò nø yadø shø̀n nø mvràe. Vpèá dènǿng tiqnǿng taq yàbwé yv́ng màdu nìgø tuq ra we bwérì taq í lè lú nà nò wae. Angkà táng bǿngà kvt ngà nøt mvbyong bǿngà. Ngàcè mèí gø zí ngò nìgø vdv́nshìshaq kà svng nø shvdøng ràe wvng cíng bǿngà. Vwà døcè nàjoshì we kàrì svng gø cv́n dvdøngshìlv́m vchaknge. Kàshvdøng ngà nvpni taq pung tv́ngshø̀ng daknge èwani ang jǿng tv́nshì lè lú nò. Nøngmaq nø vwà dø vjoshàì nø dv́nkàrì zíshàìe. Wela ngí ang svng nøt shvbyolv́m rvt vwà døcè shø̀ nì we íe. Í we angmaq svng nøt shvbyo mvyǿ we nà nøt nø èdv́nshì kà svng mèdøng kvtkèní nø vshø̀ng ív̄me. Wervtnø vsvng kaq myoqlè chvt zí mvdá kà mèdøng we nø tiqdv́ng vsvng kaq mènàpǿò we nvng vbónge. Wervtnø tiqdv́ng vsvng í gø nà svng kv́mv̄m we màvl lv́ng. Dv́nkà wa we nø vwà dø zíshì mvdaq èzíshìshaq dv́nkà shèdø ngò we nø tiqdv́ng vsvng kaq èshóngshì we nvng vzø̀m vzvp we taq mvme vhv́ng vlún dø wá lúnshì we tiqpv̀n íe. Shvngbe svng pà mvrá taq dèbvngshà we gø rá mvdv́ng gvray yv́ng kèní shvmv́n jejú laq tuq daq. Yalv̀ng dø̀m rvtø̀ taq nø kón zaywa tiqgø̀m tashàì nø nònggùn lushìlv́m wàí. RVA Rvwàng shv̀ngkà tánøng we shvngbe svng pà mvrá. Yesu wurgvng mvtvmshì kvm yàngì lo. Mvrà vl svng nà ngà dvpvt íe. Dèní nà gø àng svng èkv́m ma. Kv́mnøt màdà èsháò we wa í ma. Àng kaq kv́m vsvng shvngbe muqlàng yà. Dvgø we shèlòng cèng chø̀m tuq lúne. Wervt nà gø àng svng nà toshì. Dvcì lvpat gønshà gvray wur taq. Èkv́m nø nà nvpshì rà rvtø̀ màlèké. Gvray shòng nø chutchvng jejú vtō lúnlá. Rvgaq angní angyaq rì be mvnshìe. Rá vtvng lvkvt muqlàng chø̀m lolv́m nà tø̄l lúe í ma. Àng kaq kv́m vsvng shvngbe muqlàng yà. Dvgø we shèlòng cèng chø̀m tuq lúne. Wervt nà gø àng svng nà toshì. Dvcì lvpat gønshà gvray wur taq. Èkv́m nø nà nvpshì rà rvtø̀ màlèké. Gvray shòng nø chutchvng jejú vtō lúnlá. Rvgaq angní angyaq rì be mvnshìe. Rá vtvng lvkvt muqlàng chø̀m lolv́m nà tø̄l lúe í ma. Èkv́m nø nà nvpshì rà rvtø̀ màlèké. Gvray shòng nø chutchvng jejú vtō lúnlá. Rvgaq angní angyaq rì be mvnshìe. Rá vtvng lvkvt muqlàng chø̀m